Escucha esto. Es muy importante, solo unos segundos. Si no llegamos a 1000 suscriptores antes de fin de año, lamentablemente, el canal cerrará. Si de verdad te gusta nuestro canal, suscríbete ahora y compártelo. Durante más de 1000 años, una ciudad desafió al tiempo, al fuego y a los imperios. Resistió cruzadas, invasiones y profecías. Fue el corazón de un mundo olvidado, donde la fe se mezcló con el acero y los secretos ardían sobre el mar. Esta es la historia del imperio que se negó a morir. Bizancio, la eterna Constantinopla. Durante más de 1000 años, el imperio bizantino resistió como una llama eterna en medio de la oscuridad del mundo. Desde las murallas ciclópeas de Constantinopla, los emperadores vestían púrpura y los generales juraban ante Dios y el trono defender el legado de Roma. En el siglo VII, el mar se llenó de velas enemigas. Los árabes, hijos del desierto, llegaron con fuego en los ojos y la promesa de un nuevo amanecer. Asediaron la reina de las ciudades durante años, pero Bizancio no cayó. En las noches del Bósforo, los bizantinos liberaron su arma divina, el fuego griego, una llama líquida que ardía sobre el agua y devoraba flotas enteras. Las naves del califa se consumieron entre gritos y humo, y el mar se convirtió en un infierno. Luego llegaron los búlgaros, feroces y orgullosos. Durante siglos sus jinetes atravesaron las montañas balcánicas buscando quebrar el poder bizantino. Pero entonces surgió Basilio II, el emperador de hierro. En Clidio sus legiones cerraron un cerco implacable. 40.000 enemigos cayeron y 14.000 fueron cegados como castigo. Solo 1 de cada 100 conservó un ojo para guiar a los demás de regreso a su rey. Cuando el can Samuel los vio llegar, cayó muerto del horror. Así era la justicia del imperio. Pero la traición no vino solo de fuera. En 1204, los cruzados, supuestos aliados, irrumpieron en Constantinopla como lobos hambrientos. Saquearon iglesias, rompieron altares, profanaron la gran Santa Sofía. El imperio latino se levantó sobre las ruinas del más sagrado de los reinos. Sin embargo, Bizancio se negó a desaparecer. En 1261, desde Nicea, los herederos del águila regresaron y retomaron la ciudad perdida, cubiertos de lágrimas, polvo y gloria. Aún así, al este una nueva sombra crecía. Los turcos otomanos, jóvenes, audaces, implacables. Bizancio había vencido al tiempo, pero el tiempo siempre cobra su deuda. Y en el horizonte del destino ya se escuchaban los tambores del fin. Durante siglos, el imperio bizantino brilló como una joya en el corazón del mundo. Constantinopla, la reina de las ciudades, se erguía entre dos continentes como un puente entre los dioses y los hombres. Sus murallas, tan gruesas como montañas, resistían terremotos y ejércitos. Desde las cúpulas doradas de Santa Sofía, la luz del amanecer bañaba mosaicos que parecían hechos de fuego y eternidad. Dentro, los cánticos en griego resonaban como ecos del cielo, y los peregrinos caían de rodillas ante la grandeza de Dios y del imperio. Era una civilización de sabiduría, arte y poder. Las bibliotecas guardaban manuscritos de Aristóteles, Homero y los padres de la Iglesia. Los sabios copiaban, estudiaban y discutían mientras el resto del mundo se hundía en tinieblas. En los talleres de los orfebres, el oro se curvaba en cálices, coronas y reliquias. Cada objeto llevaba grabado el resplandor de una fe indestructible. El comercio fluía como un río de seda y especias. Desde China llegaban brocados, desde la India piedras preciosas, desde el norte ámbar y pieles. Todo el mundo conocía la moneda del imperio, el solidus, símbolo de estabilidad y poder. El emperador sentado en su trono de oro macizo era más que un monarca. Era el representante de Dios en la tierra. Sus ceremonias eran un espectáculo de luces, incienso y música celestial. Los embajadores extranjeros quedaban ciegos por el esplendor, convencidos de haber pisado un reino divino. Constantinopla no solo dominaba por la espada, sino por la cultura, la diplomacia y el conocimiento. El imperio se extendía desde las arenas de Siria hasta las murallas de los Balcanes, desde las costas de África hasta los Alpes helados. Era el heredero de Roma, pero también el guardián de una nueva era. Su grandeza no dependía solo de conquistas, sino de la fe, la inteligencia y la majestad que solo los dioses parecían haber concedido a Bizancio. En el corazón de Constantinopla, donde el oro se mezclaba con el incienso y las campanas resonaban sobre el mar, se ocultaban los misterios del imperio. Bajo las calles empedradas y los templos resplandecientes dormían tesoros que ni el tiempo ni los reyes se atrevieron a reclamar. La ciudad era un cofre sellado con fuego y fe, custodiado por leyendas. Los viajeros hablaban de túneles infinitos bajo el gran palacio, donde los emperadores escondían reliquias sagradas y oro suficiente para comprar 1000 ejércitos.
Se decía que bajo Santa Sofía una cámara secreta contenía fragmentos de la cruz verdadera, el cáliz de plata usado en la última cena y un manuscrito que revelaba los secretos del universo. Ningún invasor los halló jamás, porque los monjes juraron protegerlos con su vida, sellando las puertas con oraciones y cera sagrada. Pero el mayor misterio de Bizancio no era un tesoro material, era el fuego griego, el arma que desafió a los mares y al tiempo. Su fórmula era un secreto tan celosamente guardado que solo el emperador y un puñado de alquimistas la conocían. Era un líquido que ardía incluso sobre el agua, un fuego vivo que devoraba naves y ciudades enteras. Algunos decían que provenía de los ángeles, otros que era el aliento del infierno mismo. Ninguno sobrevivía para contarlo. Y en los archivos del palacio, los cronistas guardaban mapas de mundos perdidos, tratados con reinos desconocidos y profecías escritas por sabios de Oriente. Constantinopla era más que una ciudad. Era una máquina de secretos, una biblioteca de los dioses. Cada piedra, cada columna, contenía una historia, una señal, una advertencia. Por las noches, cuando el viento soplaba desde el Mar Negro, los centinelas juraban escuchar susurros entre las cúpulas. Decían que las sombras de los antiguos emperadores aún vigilaban la ciudad, esperando el día en que Bizancio despertara de su sueño dorado. El tiempo, enemigo de todos los imperios, finalmente extendió su sombra sobre Bizancio. Lo que había sido un faro de fe y grandeza comenzó a resquebrajarse por dentro, como una estatua agrietada por los siglos. Las guerras constantes vaciaron las arcas, los campos se despoblaron y la nobleza antes gloriosa se enredó en intrigas y traiciones. El oro del imperio ya no brillaba con la misma fuerza, solo quedaban promesas rotas y tronos manchados de ambición. Los enemigos antaño contenidos por muros indestructibles comenzaron a avanzar. En el oeste los cruzados volvieron su codicia hacia la reina de las ciudades. En el este los turcos otomanos crecían como una tormenta que nadie podía detener. Los emperadores buscaban ayuda en Occidente, pero los reinos latinos solo respondían con exigencias, oro y desprecio. Roma ya no veía en Constantinopla a su hermana, sino a una sombra lejana, envejecida, débil. Las provincias se perdieron una a una. Siria, Egipto, los Balcanes, todo cayó en manos extranjeras. Los ejércitos bizantinos, antaño invencibles, eran ahora un eco de su antigua gloria. La burocracia se ahogaba en su propio peso, y el pueblo cansado y hambriento miraba al cielo pidiendo milagros que ya no llegaban. En 1453, el destino golpeó por última vez. Mehmed II, el joven sultán otomano, reunió un ejército colosal ante las murallas de Constantinopla. Cañones jamás vistos rugieron contra las piedras sagradas. Dentro, el último emperador, Constantino XI Paleólogo, vistió su armadura y rezó ante el altar de Santa Sofía. «La ciudad es de Dios», dijo, «pero si ha de caer, que caiga conmigo». Cuando el sol se alzó, los turcos rompieron las puertas. El emperador desapareció entre el combate, envuelto en la marea de acero y sangre. Así cayó Bizancio, no derrotado por el miedo, sino consumido por el tiempo. Sin embargo, su espíritu jamás murió. Su legado sobrevivió en el arte, la fe y la memoria de todos los que aún sueñan con la ciudad de oro bajo el sol eterno.